Khai le guai, tu laitakin ah leitungah hun sia, hun haksa, thusia lasia tampi tak om hi ta leh, Pasian in ah thupha hong pia in tuni-in Pucung Christian Fellowship biakinnpi sungah hih bangin ah hun nuam hun pha hong pia in ah cidam takin ah ama maipha hong zongsak ziahziah tua Topa tungah khatvei Topa pahtawi khawm in ah Topa hoih lua teh ci-in ah thumvei Topa hoihna pulak khawm ziahziah dih ni guai. Khat, nih, thum. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Topa hoihna khut beng pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah. Khatvei lai maw? Hun sia kawmkal ah kong cih leh a tua e ci-in ah khat le khat ki-en ni-in ah mate, na na kiho dih vo guai. Hun sia kawmkal ah. Hun sia kawmkal ah. Hun sia kawmkal ah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. A masa in ah lungdam mahmah ing cih tua hong pulak nuam ing. Hih bang hun pha hong pia i biakpa Pasian tungah ka lungdam a, tua bek tham lo-in ah tunung kum sawn, 2023 kum November le December kha kalkak in ah Malaysia kong pai lai-in zong, pawlpi mah in ah kei a dingin ah hun lem khat hong gelsak in, Monday ni nitak nai 8 hun ah, hih bang mah in ah biakpiakna lui khawm in ah nekkhawmte zong hong zeksak na hih manun ka lungdam a, tutung in ah zong, pawlpite nong it nong ngaihna uh, vaihawm siate, makaite le pawlpi mite nong deihsakna uh hang mah in ah, tuni March kha nipi masa khathak biakpiaknate neikhawm ding bek tham lo-in ah Topa ankuangte lui thei dingin ah hih bang hun limci khat, kei a dingin ah nong gelsak manun, pawlpi siate makaite a kipanin ah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong i tungah, ka lungdam mahmahna thu hong pulak nuam masa ing. Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i pawlpi sia siamahte zong, siamah Nemte a kipan, sia Sian Cinte, sia Josephte zong khangno vive hi-in ah, thupi sa ing. Music la siam, la la siam, a mel uh zong hoih. Halleluiah. In ah, sia upa lua khawng zong mate, deih auh thei in ah khat veivei, pawlpi sung khuavai tam e maw? Tua manin ah i siate zong khangno sitset in ah a hun lap tak a leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh hong taipih thei ding siate nei kha ahih manin ah pawlpi mite hampha mahmah ing. Halleluiah. Topa in i siate hong zatsak semsem ta hen. I makaite hong zatsak semsem ta hen. Pawlpi mite hong cidamsak ta hen. Kha lam taksa lamah a lamdang takin ah Topa ompihna mimal kim tungah Topa in hong tungsak ta hen. Kei ka hih leh i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah, TTBA Tonzang Myone Tuiphum kipawlna ah GS tavuan ka let laitak hi-in, 2023 kum, February kha panin ah, Pasian in ah tavuan hong piakna tawh kizui in ah tuni tan ciang, tua lai-ah bulphuh in ah Topa na ka innkuan un ah sem in, ahi zongin ah, tunung kum 2024 kum May kha hun sungin ah i Tonzang gam sungah nasia takin ah gal kidona kikapna vai hong om tak ciangin, ko zong gal na tai-in, tua hun laitak bang Tonzang gam sung pawlpite ah, pawlpi vanin gospel ka pai laitak uh hi-in ah, zi le tate bang tawh omkhawm kha lo in ah, amau Tonzang ah gal le sa sungah na na om, ko 18 ni bang Saipi mual ah om in ah, a na siat mahmah laitak in ah, in cih bang hi-in ah, tunung kum May kha 18 ni-a gal tai in ah, Tungtuang a zan khat giak suk, Tedim a zan thum giak suk, tua panin ah Kawlzang ah, tai suksuak in ah tuni tan ciang Kei bel a hun zui inah Tonzang phato zelin ahi zong inah innkuan inah Tonzang pen ciahto zo nai lo hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Pasian inah galtai hi taleng, i om omna i tuntunna munah hong nusia lo inah galtai lai pipi mah, Malaysia khawngah ama hoihna pulak thei ding inah lampi hong honsak tua Topa tungah lungdamna ko phapha hang. Halleluiah. Tuni inah kong kithuahpih ahi ka nau Khai Ci le lasiam Kim Mung, Idol Kim Mung te tungah zong lungdam mahmah ing. Inah Khai Ci ahih leh amah Malaysia hong tun zong a sawt pian ta inah in Pasian thupha tawh, Pasian in thupha hong piaksak inah, mawtaw khawng bang na na nei inah tuni zong ama kupai mawtaw mah tawh hih lai mun hong pai thei in, beisa kalsuan nasate ah zong hun zat nadingte ta leh khuasung ka vah nopna munmunah amah mah inah a mawtaw mah tawh lam hong lakin hong makaih inah hong tunpih kawikawi ahih maninah, Khai Ci te innkuan tungah zong lungdam ing. Tuate Kim Mung 2018 Malkual Idol season 1 ah amah winner hi inah in Topan thupha hong piaksak inah in a late zong nel mahmah, zong hoih mahmah in kei bang ama lasakna, a la pawlkhat pen ka nuntakna sungah tha ka lakpih mahmah vive hi inah a la le a aw bel zaza in a mel zong YouTube sung khawng muhmuh inah tuni pen maitang kituah a, Idol Kim Mung tawh ka kimuh khatna uh hi pai ko zong maw. Inah in Topa hoihna hi den ciangin zong ama khui sungah ka deih mahmah la hong khi maw cih Lai Siangtho sim khit cianginah Topa min phatna khat hong nei kik lai ding ahih maninah, hih la zong kei nuntakna sungah ka kha thang no suaksak mahmah, ka deih mahmah le ka nuntakna thang pia mahmah Idol Kim Mung i la khat ahih maninah tua zong den ciang ngaikhawm ding hi hang. Khai le lungdam mahmah ei. I gen nop tam lua inah, ahi zonginah a masa inah Topa kammal sim masa inah, tua khit tak cianginah Idol Kim Mung le Khai Ci te tung paninah Topa min phatna ngaikhawm ding hi hang. Lai Siangtho sim nading Johan a lian 5, a neu 6na le 7na. Johan a lian 5, a neu 6na le 7na. Jesu in tua cinapa mu-in tua munah sauveipi a lup khit lam, sauveipi a lup khit lam, a lup khitna a theih ciangin ama kiangah, "Na dam nuam hiam?" ci-in a dot leh, cinapa in, "Sia aw, bual sungah bual a kilawh ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin, kei ka tun ma-in midang khat a bual, midang khat a bual sung a na tung khin pahpah hi," ci-in a dawng hi. I simkhiat kammal, tuni hong paikhawm mimal kim a thakin ah Topa ompihna le Topa awnem i zakna kammal ahi ngiat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah lasa ding Idol Kim Mung le Khai Cite khutbetna tawh mawk ziahziah ni. Dena solo bel sorry taktak ei mede. A tua e na ci bo. Kei kian sa ngam nawn kei na ia, idol khaici tawh hong sa nung maw. Hong khi maw ci-in ah i vekpi in ah a theiten sa khawm ziahziah ni maw. Ka khualzinna hih leitungah Jesu aw nang lo in nopna om kei, muanna om kei, aw ka nunna khim bang zing e. Aw ka zaitha pat bang nemin na vang ngai mim bang thum e. Khuva bang ne to Jesu aw hong ngai ing. Aw hong ngai ing to Jesu aw. Hong leng inla nau bang hong pom aw. Nang tawh lo in khatang thawm hau lua ing. Na anglum ah luai nau bang hong khim aw. Ka nuntakna bangmah man kei, Jesu aw nang lo in lungmawl lam bang hong huai inla, na zia na tong kei hong hilh aw. Aw ka lau kha na vang ngai ing, huiva bang maumau e. Hong leng inla sangah ham bang hong huai aw. Aw hong ngai ing to Jesu aw. Hong leng inla nau bang hong pom aw. Nang tawh lo in khatang thawm hau lua ing. Na anglum ah luai nau bang hong khim aw. Topa aw hong khim in, i vekpi in thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Topa aw hong khim in. Topa aw hong khim in. Topa aw hong khim in. Amen. Ka lungnopna, ka khamuanna, Jesu aw nang na hi. A tualniamte a lamsangpa, zawngkhal mite tha lungguan hi. A cing lote nong cingsak a, na itna tui nong luan maw. Aw nuam lua ing, nang itna ka tankhak zaw. Aw hong ngai ing to Jesu aw. Hong leng inla nau bang hong pom aw. Nang tawh lo in khatang thawm hau lua ing. Na anglum ah luai nau bang hong khim aw. Aw hong ngai ing. hen. Hello. Topa min nong pahtawisak idol tengel mahmah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tu laitakin ah Malaysia leitang tunga om Zomite in ah i haksatna, i lungkhamna, i dahna, i launate kicing mahmah ding hi taleh, a diakin ah tu laitakin ah Kawlgam sunga om lai i mipih, i sapihte, a diakin ah Idol Kim Mung te khawng bang zong sawm lo pipi ci phial dih ni. Malaysia leitang khawng hong pai in ah hong tun zong sawt nai lo. I minam sungah, i gam sungah pilna siamna a nei, talent a nei khangno tampi takte Kawlgam khonsiatna hangin ah ut lo pipi in ah mundang gamdang ah kithehthang in ah tu laitakin ah i gam i lei ah khangno kicitawm mahmah, kitagah mahmah, khua sungah a pawpial zo lo pitek putekte le nupi naupangte khawng bek in ah i khua i leitang in i lote ngak in ah om in ah, a pawpial zo sunsun, a thahat sunsun khangno nungak tangval tuailai momnote pen mundang mualdang ah kipawpial mang in ah om ahih manin ah tu laitakin ah a kuamah peuh in ah i sepsa om bangin ah Zogam Kawlgam leitang a dingin ah thungetna i zongin ah i hih theih sunsun in ah ma i pan den ding cih tua a masa in ang pulak nuam ing ei. Khai le tuni zingsang in ah i Lai Siangtho simna Johan a lian 5 a neu 6na hi in ah, bual gei-ah kum 38 sung cinapa i nuntakna le Jesu a kimuhna thu ahih manin ah hih kammal, hih Lai Siangtho tungtawn in ah tuni zingsang in ah khatvei Topa hoihna pulak khawm le tha la khawm nuam hi hang. I deihna ahih leh Johan a lian 5 a neu 2 panin ah 9na kikal ciang tua teng la khawm in ah, hih tawh kizui in ah bang thulu vawh nuam i hiam cih leh Jesu theih ci ding hiam, Jesu muh, Jesu theih nuntakna cih thulu khat zang in ah hih tungtawn in ah tuni zingsang in ah Pasian kammal pulak khawm ding hi hang. Hih kammal hang in ah dam lote adingin damna Topa'n hong suaksak hen la, thanem mite adingin thakhauhna Topa'n hong suaksak hen la, i maban i masuan ciatciat ah Jesu theih, Jesu muh nuntakna ahi ngiat dingin ah hih kammal khatvei a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, hih leitungah lungmuan nading khat zong om lo in ah, hih leitung nate tawh a tawntung in ah lungkim zawh nading leitung na bangmah om lo. Hi ta leh tuni in ah Jesu sungah i lungnopna, Jesu theih nuntakna i hih khak ding tua a masa in ah thupi penpen hi ci-in ah pulak nuam hang. Jesu theih mi i cihte kuate hiam cih tak ciangin ah, tuni in ah ute naute, Jesu in a theih mi, Jesu in a muh mi, Jesu in a theih nuntakna i cihte pen kuate hiam cih leh, ama khephung a zuan mite le ama maipha a zongzong mite hi. Halleluiah. Leitungah mite nong theih nadingin ah i pilna, i degree, i siamnate le i neihsa, i lamsa, i sumziante tungtawn in ah mite i theihna, mite tawh kilawmtatna ahi zongin ah, mite i pahtakna, mite i pahtawina, mite i theihna kingah zo bek hi ta leh, tuni-in ah a nungta Jesu i hong theih mi, hong theih nu, hong theih pa na hih theih nadingin tuate kisam masa lo in ah, ama maipha zongin, ama khephung na zot na tantan in ah, tua Jesu in na nuntakna hong thei hi ci-in ah tuni-in tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah, a lian 5 a neu 6na sungah, dena i simna sungah bang na ci hiam cih leh, tua bual ngei-a kum 38 sung cina pa, aman Jesu pen tam tel khol lo, tam theih khol lo. Hih bual a kilawh takteh, hih bual sungah kipap leng ka natna dam ding cih ciang ngimna le ngaihsutna le lunggulhna tawh tua Bethsaida bual ngei-ah bukte nuai-ah a na om hi mah ta se leh, tua cina pa pen tua lai munah kum tampi natna tawh dam ding ngakin a om lam pen Jesu in thei mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Kum 38 cih pen kum tawm lo ahi ve maw guai. Nungak tangvalte khawng bang kum 38 khawng na hih leh bel, a piuci pianpian ta hi maw. A piuci. Inah, tun kei bang pen kum 40 le cih khawng hi to inah, ei tum tawka ci ni, a ki-upasak nuam mate in theih khawng a kihau nuam pian dan khatah kiom ta inah, i pawlpi sung bangah hih cia kong khuadak phei takteh kum 40 tungsiah pen khut hong lamsak leng, tam lo nai lo ding hi ve. A tamzaw kum 40 nuaisiah lam vive pen kitamzaw hi. Tua Bethsaida bual gei-a bual a kilawh takteh dam ning, dam nuam ing ci-a lametna tawh tua bual gei a zuan cina pa pen a nat a kipat zawh kum 38 ci guai. Kum 38 cih thadah inah kum khat zong ci kei ni. Ni khat sung, ni nih sung i dam loh mate, i na si bek nangawn pen haksa mahmah inah, i maban tampi tak i lungkia inah i lamet bei baih mahmah hi. Ahi zong inah tua kum 38 sung bual ngei-ah dam ding ngakin a om cina pa i nuntakna le a puak van gik tuni inah khatvei ngaihsutsak lehang gik mahmah kha ding, lamet beihuai mahmah kha ding hi. Ute naute, tuni inah nang le kei zong na puak van gik, na puak haksatna, na pumpi tungah nang hong gimsak damlohna maw, ahih kei leh nang a dinga na van gik mahmah pen ken hih lai pan kong pulak theih loh hang inah a pua kha, a nei kha zong om kha ding hi hang. Tuate khempeuh pen tuni inah Jesu inah hong theih loh khat zong om lo hi ci inah tuni tak inah hong pulak nuam i hi. Halleluiah. Tu laitak inah bual ngei-a cina kum 38 sung damlohna tawh a kidim mipa i nuntakna thei sitset inah, tel sitset inah a mu Jesu in tu laitaka nang le kei i haksatna le kitangsapna zong hong theihpih hi, hong telpih hi, hong mu hi ci inah a masa inah i lungngaih ding ka lunggulh hi. A telsiam ding inah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang inah hih thu ah bang om lai hiam cih leh, Jesu in ah tua bual ngei-ah sauveipi a om khit lam a theih khit tak ciangin ah hih pa pen damna a ngah nuam a bual ngei a zuan hi mawk ahih manin ci-in ah Jesu in ah tua mipa kiang hong neh phei in ah, cinapa kiangah na dam nuam hiam ci-in ah a dot leh, tua Jesu i dotna le tua cinapa i dawnna pen kei bang a Lai Siangtho sungah en lehang, bangci dia kikaihsa pha lo pian e maw? Jesu in ah dam nuam hiam ci-a a dot takteh, ei, dam nuam mah ing ei, nang kei hong damsak thei maw, ahih kei leh hong damsak pah o leh a ci ding tawh kibang napi-in, tua lai-ah hih cinapa i gen thu pen ka lungsim hong sukha mahmah thu khat om ahi ve. A dam nuam lua mah hi napi-in ahi zongin ah, ama a dam nop, tua natna pan damna a ngah nop hangin amah le amah a bangci dia tua damna a ngah theih loh lam, amah le amah a dingkhia kalsuan a bual sungah a tun zawh lohna thu pen Jesu kiangah deihtak hong pulak hi mawk ahi ve. Sia aw, bual a kilawh tak ciangin ah kei tun ma-in ah midang khat ta na kipap masa den a, kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin ah damna a ngah zo lo ka hi hi ci-in ah Jesu kiangah hong complain hi. Ute naute, tuni-in ah tua bual zuan in ah damna na ngah theih nadingin nang hong pua ding mi kisam kha mah ni teh. Gam thumna dong manlang takin ah na tun theih nadingin nang hong huh ding Mangpau siamte zongin ah, milian mipilte zongin ah, zuan makaite zongin ah kisam kha mah ni teh. Ahi zongin tuni-in tua cinapa bual sungah kipap sese a, a dam ding sangin ah Jesu in amah tawh direct a kimu a, a dam ding pen geelna nei khin ta hi. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Ute naute, bual hong tunpih ding mi na neih loh hangin ah Jesu tawh na kimuh ding thupi lel hi. Bual ngei-ah hong pua ding mi na neih loh hangin ah Jesu tawh na kimuh ding a thupi ahi hi. Halleluiah. Jesu tawh a kimu, Jesu theih nuntakna hi kim ngiat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Na nuntakna maw, Jesu in hong thei peuhpeuh leh na maban hong kihong lel ding hi. Jesu theih nuntakna, Jesu muh nuntakna na hih ding thupi a, tua hi peuhpeuh leh na lampi hong vang lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. 2002 panin ah India ah Coimbatore ah Lai Siangtho sang kah in ah kum 4 sung bang, tua hun lai in ah, tulai hun dan in ah, phone man mek cih khawng, Viber, Facebook cih khawng, online cih khawng peuhmah kizang nai lo in ah, kum 4 sung ka om pen inn panin ah laikhak khat vei lian hong tung in ah, tua lo peuhmah innkuanpihte tawh kithuzakna, kihona cih peuhmah om lo hi. Tua laikhak nangawn pen hong pai zawh kum lang bang a phak cianga hong tung pan hi in ah, ei kiang hong tun tak ciang kikhepna khawng bang kitan dekdek in ah pan ningniang sang tung ahi ve. Inn lam pan la sumkhak cih limlim pek khat zong piang a, lungleng zong a kingah ngei hi lo ahih manin ah, khat veivei bang lamet bei lua cih nading thei lo in ah, ko ka sang uh panin ah a dai pial phei in ah tawm pai phei leng meileng lampi hi in ah, khat veivei bang zan khawng ka ngaihsut tak ciangin ah, hih lai-ah kei haksa lel a, hih bang tawh ka hinkhua zang lel dinga ka om sangin ah, Meileng lampi a pai phei inah, meileng khawng pai ciang inah kingawi lumsak leng kei ding inah nop zaw lel lo ding hiam cih zah dong inah, khat veivei ka ngaihsutna khawng, ka vision khawng hong pai thei mawk ahi ve. Ahi zong inah Topa Kha Siangtho mah inah thangguan inah, ni khat inah khat vei ta, ka sang inn uh a leinuai lamah sport room cih khat om inah, tua lai-ah ni khat inah khat vei ta thungetna kei personal prayer nei inah tua lai-ah nisim inah thu ka nget tak ciang inah Topa Kha Siangtho inah thangguan inah kum 4 sung sitset sum le pai pek khat tawh hong huh zong kuamah om kei. Ahi zong inah Pasian inah ka mabante banban inah hong gualzawhpih khit tak ciangin a lamdang tak inah Topan thupha hong pia inah, tutung Malaysia kong pai tawh gamdang visa pen nga vei, nga vei bang ka siauhna hi inah, khat vei mahmah zong visa ngah lo inah Topan hong uak ciahsak ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Malaysia le Aussie te ka tun ma inah a masa penpen inah America tan zong ka lut a, Pasian inah America visa hong pia inah Zangkong a lasa siam tua banzal khaipi bang inah khat vei sai khat ah kimu inah, Sia Cin Tawng aw, nang pen ka ngaihsutsut ciang inah a tuam vilvel inah Topa nong ompih cih pen phawk ing, hong ci mawk e. U Khaipi a bang hi mawk hiam ci inah ka dot tak ciang inah America visa na siauh ding laitak inah muan loh cihtaka kong muan loh, pilna lam hi leh lah mite dana a thuapthuap a lah ding om lo. Bank statement a tuamtuam khawng mate, a pongpi si ding khawng bangmah lah om lo. A Mangte pau le blai taka a visa a kisiau hi napi in, tua nong ngah mawk ciang inah, aw, hih pa pen Pasian in ompih hi cih pen ka kha khat in tel hi ci inah teci hong pang mawk ahi ve. Halleluiah. Ute naute, khat veivei khawng maw, Topan kei hong taisan hiam? Kei hong huh ding mi kuamah om lo hi. Kei hong panpih ding, kei lamah hong pang ding kuamah om kei ci inah lungkia thanemin lamet bei-in i omnate khawng Pasian hong ompih lo hi lo inah, na mabanah ama kiang pana hong pai gualzawhna, lungdamna sang penpen i ngah nadinga a lampi hong tawntawnsak na hi zaw thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, lungkham lo ding hi hang. Bual ngei-ah kum 38 sung natna tawh kidimin a om cinapa i nuntakna pen a tel sitset, a mu sitset Jesu in tuni-in nang le kei zong hong mu in hong tel hi. Halleluiah. Tua Jesu in hong tel peuhpeuh leh maw, huh kei a, dom kei a, puak kei a, bualah a kilawh ciang kipap sese kul loin na maban Jesu in hong honsak thei lel hi. Halleluiah. Sia Pau Khai in ah thugenna khatah bang gen hiam cih leh, sum i neih ciang mawtaw a nei ding hi lo hanga, Pasian in lem a sak ciang mawtaw kinei ding hi ci ve. Halleluiah. Sum i neih ciang ta inn khawng a kinei ding hi lo a, Pasian in lem a sak ciang ta inn a kinei ding hi. Bual dong hong tunpih ding mi khawng na neih ciang beka bual sungah a kipap a, a dam dingin kingaihsun kenla, Jesu tawh na kimuh leh tua bual tui sungah kipap sese kul lo a damna a ngah thei lua hi teh. Halleluiah. Tua Jesu in na nuntakna hong mu in ah, tua Jesu in na nuntakna hong thei hi ci-in ah tuni in ah khatvei a kipulak nuam i hi hi. Halleluiah. Tuni in ah ute naute, khat veivei hih leitung nate khawng le hih leitungah mihingte tung khawngah i lametna za a za i koih tak ciangin ah i nuntakna sungah khasiatna ahi zongin ah, thanemna tampi tak hong tung zaw thei hi. Tunung kum in ah Mizo gamah thupiang khat om in ah, zani a taden ka ngaih leh tua thupiang pen kumpi lam, palik lamten a muh laih ding ci-in ah nasia takin ah vaihawm in ah, tua thu in ah bang hiam cih leh, Mizo gam sungah pastor pa khat i a sum 20,000 kim khawng khat mang in ah, tua sum mang pen a la a gu cih lian amau a mit uh tawh mu lo ahih manin ah, ahi zongin ah a innvengte, tangvalno David a a kici tangvalno kum 17, 18 ding khat ummawh in ah, YMA te kiangah tua pa in ah ka sum hong laksak ahih manin ah, hong gen mateng thu sit unla, sat unla, no khut sungah hong ap ing ci-in ah tua pastor pan YMA te khut sungah ap in ah, tua leh YMA ten zong tua bangmah in ah man in ah David a pen pastor pa sum na gu hiam ci-in ah sat uh a, tua tangvalno pa pen YMA makaite i satna thuak zo nawn lo ahih manin ah, gu lo pipi a sat uh a khawlkhak leh cih ngaihsutna tawh gu mah ing ci-in ah, ahi zongin ah tua YMA makaite in ah a sat uh khawl thei tuan lo in ah, nitak nai 9 panin ah a sat uh pen zingsang nai 2 ciang bawlsia in ah zingsang nai 2 ah a nuntakna bei hi. Tua ma in ah bang thu om hiam cih leh, tua David a pen YMA te i satna na sa lua, kap ziahziah, thum kei, tau kei in ah a om tak ciangin ah, a nu zong va pai in ah, bangbang hi ta leh khangnote aw, khawl phot un. Ka tapa pen mawh kei, khial kei a ci hi kei ung. Mawh mah hi, khial mah hi, ahi zongin ah si pen mah ding ahih manin ah, bangbang hi ta leh hong satsak nawn kei unla, a sum gukte ahi zongin ah, a sum mang zahzah pen a zah nin ka loh zo zongin ah hong satsak nawn kei un ci-in ah thum hi. Tua bek tham lo in ah tua a sum mang pastor pa kiangah zong va pai in ah, sia aw, bangbang hi leh ka tapa pen si ding, kisatlum ding ahih manin ah, na sum mang pen a zah nin kong loh uh zongin ah, ka leitawi phial uh zongin ah, YMA te kiangah sat nawn kei in ci-in ah hong gensak lecin, sia aw, ka tapa si ding hi ci-in ah a nu'n khitui naptui tawh pastor pa kiangah a thum hangin ah pastor pa in sang zo tuan lo in ah, ken YMA te khut sungah ap khin ka hih manin ah kei tawh kisai nawn lo hi na cihsan hi. Tua teng tawh nitak nai 6 a sat a kipat uh pen zingsang nai 2 dong sat in ah tua David a pen, tangvalno kum 17, kum 18 ding khat pen zingsang nai 2 khawng tak ciangin ah satlum in ah, 2014 kum, 24 kum a thupiang pen 2025 kum tak ciangin ah hih thu pen Mizo gam bup sungah nu le pate i lungsim, mi tampi tak i lungsim lawng lua ahih manin ah, hih palik lamte in ah a muh laih kik dingin ah tua a sat YMA makaite zong pawlkhat kiman khin hi ci-in ah, zani in ah taden in gen hi. Ute naute, tuni in ah leitung mite sung hi ta leh, innkuan sung hi ta leh, pawlpi sung hi ta leh, kim le pam ah hi ta leh, ei a dingin ah hong it taktak ding mi kuamah om lo hi. Ei a dingin ah hong deihsak taktak ding mi kuamah a om loh laitakin ah, tuni in ah nang hong mu gige khat om in, nang hong thei gige khat om in ah, tua in a nungta Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bual gei-ah dam ding ngakin, amah huh ding, amah a panpih ding mi a nei lo cinapa, kum 38 sung bual gei-ah dam ding ngakin a om hangin, Ama nungsanga a tung, a zing a thai-ah a tungte khawng, mi a neite khawng, amau bual a kilawh ciangin a pap ding a uanau mi nei ahih manin, bual a kilawh tak ciang kipap pahpah zo ahih manin ah, a sawt lo in ah tua bual panin ah damna ngahin ciahkhia pahpah uh a. Ahi zongin ah kum 38 sung cinapa ahih leh amah a dom ding, amah a huh a panpih ding, bual a kilawh tak ciang tua bual dongah a puak ding mi a neih loh laitakin, ute naute, i Lai Siangtho simna sungah tua bual ngei-ah sauveipi a luplam a mu a thei khat omin, tua in a nungta Jesu ahi hi. Halleluiah. Malaysia kum bangzah sung hiam khat gimpipi tawlpipi in ah na nasem ta zongin ah, lau kawmkawmsa, ling kawmkawmsa in ah na kalsuanna ahi zongin, ahih kei leh na zu-en mabante a kipan, na innkuan maban, maban a dingin ah lungkham mangbangin, lamet bei-in, cih nading thei loin, nang hong huh theih ding kim le paam, mel theih ngina zong nei lo in ah, kei koici kalsuan ding ka hiam, kei koici nuntak ding ka hiam, ci-in ah, cih nading thei loin lamet bei-in na om laitakin, tua bual ngei-a cinapa a muh a thei siset khat a om bangin ah tuni-in nang zong tua na thuak vangik, na puak vangik, na thuak haksatna khempeuh hong muhsak, hong theihsak khat om in ah, tua in ah a nungta Jesu ahi hi. Ute naute, tua Jesu khephung khatvei zuan khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu in ah na dam nuam hiam ci-in ah tuni-in ah ama awnem tawh hong hopih den ahi hi. Na natna pan na dam nuam hiam? Ahih kei leh tua bual ngei-ah kum tampi, kum sawt kha sawt na om, na cimtak hiam? Tua lai mun panin ah na lupna pua in nang cidamsa in ah na paikhia nuam ta hiam? Tua Jesu in na kiangah hong ngakin, na dam nuam hiam ci-in ah awnem tawh hong hopih tawntung ahi hi. Tua Topa in minthanna le paitawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute, Jesu theih nuntakna na hih ding thupi a, tua Jesu in hong thei peuhpeuh leh koi mun koi kuamah na om zongin, bang haksatna, bang dinmunah na om zongin ah, tua Jesu i muh, tua Jesu i theih nuntakna na hih ding thupi a, tua Jesu in hong thei peuhpeuh leh koi munmunah na om zongin, aman na dam nuam hiam ci-in ah, na kiangah hong zuan in ah nang damna hong pia ding hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai leh tuni khathak nekkhawm ading i kithawi sungin ah manpha si, tawntung manpha si a cih maw? Tua lamakaite in ah hong saksak in ah tua sungin i nekkhawm sabuaite zongin ah a nekkhawm hong hawm ding, upate zongin ah kithawina hun i hisak ding a, tua khit tak ciangin ah a nekkhawm lamah i maban zomto ding hi hang. La sa in ah tua la i sak khit ciangin ah nekkhawmte banah zomto ni mate. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng meisak hi. sisan luang Gumpa pangpan pulkhia. Vantung dong a la in sa ning, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialna tangin ka Ta sisan ka buang. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan pulkhia. Vantung dong a la in sa ning, a manpha bel sisan. Lai Siangtho mun khat sim ni. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong genin ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawn mite nungta tawntung ding a, ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi, a ci hi. I simkhiat a kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni i zatkhop ding Topa ankuangte khatvei thungetna tawh apna nei masa ni. A nungta a vanglian kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, tuni 2025 kum March kha nipi 1na ciangah na phuhsa pawlpi na tate hong kha in, hong makaih in, hong gualzawhpih a, mual hong suahpih Topa nangmah na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ah hih nangmah phawk nadingin ka zat ding uh nekkhawm, khomun le lenggah tuite a thakin thupha hong piaksak ta in. Mihingte pilna siamna tawh a kibawl lenggah tui le khomun hi a, ahi zongin ah Pa Pasian, Jesu puanmong teep a lawng kha Kanaan numeinu in ah kum 12 sung siluang natnate panin ah damna ngah ahih leh, hih nang i pumpi le satak le sisan tangin ah ka zat ding uh khomun le lenggah tui hangin ah dam lote adingin damna hong hisak ngiat ta in. A kihencip mite adingin suahtakna hong hisak ta in. Maban lampi a kikhak khempeuh ma kihonna hong hisak ngiat ta in. Lungdamna kokhawmin Jesu min tawh na khutkuang muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Nekkhawm pen, upate nih in ah khomun hong hawm ding a, nih in lenggah tui hong hawm in ah, a nih in ah sangkhawm in ah i man tak ciangin ah, a kituak in ah banban in ah zangkhawm ding hi hang. Ute naute, tuni in ah noteng i mai-ah kong sep ding thu in, i biakpa Pasian tung le thu um pawlpi mite tungtawn in ah ka ngahna thu tungtawn ahi hi. I Topa Jesu a galte khut sungah a ki-ap ding nitakin a nungzuite tawh inn deitung nungah kahto in nitak ankuang umkhawm uh hi. Khomun lai-in hehpihna phat hi a cih bangin khomun a ding hehpih phatna nei ni. Topa Pasian, hih na Tapa Jesu Khrist pumpi satak tangin ka zat ding uh hih khomun hangin na hehpihna kong phat uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Khomun balnenin a nungzuite hawmsak a, an a nek khit uh ciangin hai zong la-in hehpih phatna nei hi a cih bangin ah hih hai a dingin hehpih phatna nei kik ni. A nungta vanglian Topa Pasian, na Tapa Jesu Khrist pumpi bek hi lo-in ah a sisan khempeuh a bei dongin ah kote a dingin ah nuntakna lampi nong honsaknate hangin ah hih ka zat ding uh hai le lenggah tuite hangin na hehpihna kong phat uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Bangin ka mawh sawp siang thei cih sa-in ah tua sungin ah upaten khomun le lenggah tui hong hawm ding uh a, banbanin sangin ah san kim khit tak ciangin ah khomun ne masa in ah, tua khit ciang lenggah tui ne in ah a kizom in ah kituak in ah zatkhopna hun la to kik ding hi hang. Bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka siatna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei lametna lungnopna, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Hong itna kam gen zaw hi lo, hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna kam a gen zaw hi lo. keimah hong itna. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zo hi lo. Ta tawntung nang in na, nakpi dana hong thuak. Ute naute, Topa ankuang zang dinga a kilawm, a nekkhawm zang dinga kilawm khomun le lenggah tui, upate tungtawnin ah a ngah kha lo i om kha hiam? Ngah napi-in ah lenggah tui khawng a bawsak kik kha khawng i hi zongin i om le hehpihna tawh hong pulak un, upate nong hawm kik thei hi. I om kei a leh lungdam hang. I khut sungah i tawi khomunte khatvei i taklam khut tawh lawngin ah zangkhawm nuam hi hang. Ute naute, i Topa Jesu in ci hi. Leitung mi khempeuh i mawhna a mai theih nadingin simmawh bawlsiatna thuakin, satnate thuakin, gimna tawlna tawh a kidim, liamma tawh a kidim, Kalvari mual singlamteh tungah note adingin ah hong kipiakhia keima pumpi hi. Kei nong phawk nadingun na zang un a cih bangin i khut sungah i tawi khomunte khatvei lungsim thungetna tawh apin a kituakin zangkhawm ding hi hang. Ute naute, i Topa Jesu in ci hi. Leitung mi khempeuh mawhna a mai theih nadingin Kalvari mual singlamteh tungah hong kibawkhia thuciamna thak a lak keima sisan hi. Hih leitung bekah mawhmaina hong pia Jesu sisan hi loin, vangam Jerusalem thak dongah nuntak tawntungna ding lampi hong lak i Topa Jesu sisan ahi hi. I Topa Jesu in kei nong phawk nadingun na zang un a cih bangin i khut sunga i tawi hai lenggah tuite lungsim thungetna tawh apin a kituakin dawnkhawm ding hi hang. Topa Pasian, na Tapa Jesu Khrist in migilote khut sungah a kipiak ding nitakin ah a nungzuite kiangah a vaikhakna thu, hih khomun le hih lenggah tuite na zat simsim un ah kei hong phawk un ci-in ah a vaikhaknate tuni-in ah hih na phuhsa Pucung Christian Fellowship te in ah Christian Mission te in ah Topa zang thei in ah Pa Pasian hunpha nong piaknate sungah hih khomun le lenggah tuite a zang mimal kim adingin ah nangmah tawh kinai semsemna, Jesu Khrist hong gupkhiatna hong tatkhiatna thute lungsim lungtang satak tungah phawk in ah tel in ah, hih hangin ah nisim ka nuntakna vuah nangmah hoihna ka muh semsemna hong sak ta in. Lungdamna ko in Jesu min tawh apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. I vekpi in ah dingto ni. I vekpi in ah dingto in ah hong itna kam gen zawh hi lo cih tua khatvei sa kik in ah, tua khit tak ciangin ah hun zawh lungdam kohna, pawlpi phatna le thupha piakna le amen thum tawh i biakpiakna hunte khak ding hi hang. Singlamteh gilo hong thuakna, teh gilo hong thuakna, kam a gen zawh hi lo, gen zawh hi, hong itna kam gen zawh hi lo. Halleluiah. Hong itna kam gen zawh hi lo. Kam gen Pa Pasian, 2025 March kha nipi khatna ciangah hong kalsuanpih nangmah na hi hi. A beisa ka nuntaknate hong zawhpih in, ka mailam ding uh a hoih penpen hong gelsak den Jesu aw. Tuni-in ah na min thang henla na vanglian tawntung ta hen. Tuni kha thak biakpiakna hunte a pat pan a tawp hi tan ciangah lungkimhuai lungdamhuai takin gualzawhna nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong ko hi. Jesu min tawh lungdamna ko in, Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mihon min zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Tuni kha thak nipi masa in hunte khenkhen nuntakna lungsim pumpi ama khephung nai in, ama khephung zuan in, ama tungah lametna a kip a nei tawntung a mi siangtho note khempeuh tungah Topa kiang pana hong pai damna, hauhna, lungnop suahtakna le maban masuan lampite ah a lamdang takin ah Topa vangliatna tawh makihonna, lamzanna, thupha a ngah a mi siangtho note na suah theihna dingun i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna makaihna in tu le tawntungin a mi siangtho note khempeuh tawh hong omkhawm den tawntung ta hen. Amen.